El aire de la mañana estaba quietecito. Olía a cafecito recién hecho. Este día empezó como cualquier otro martes. El sol pintaba rayitas de luz en el piso de la cocina. Nos movíamos con nuestro ritmo tranquilo de siempre. «¿Hay alguien más?», me dijo. Su voz era bajita, casi un susurro, pero retumbó más fuerte que cualquier trueno. Sentí que el mundo se ladeaba. Mi corazón, que hacía un momentito estaba tan tranquilo, empezó a fallar. Era una cara que conocía mejor que la mía, o eso creía yo. Ahora era la cara de un desconocido. Sus ojos me sacaban la mirada. Estaban fijos en algún punto lejano, más allá de la ventana. El silencio de ese momento era ensordecedor. Me apretaba, me ahogaba. La incredulidad era como una neblina espesa. Me envolvió la cabeza. Mis oídos habían escuchado las palabras, pero mi alma no las quería aceptar. Esto no podía estar pasando. No a nosotros. Not after all the years. All the shared laughter. La casa se quedó en silencio cuando él se fue, tan callada. El silencio se sentía como si fuera alguien, pesado, bien terco, llenaba cada rincón, cada espacio que antes ocupaba su voz, sus pasos, el sonido de su llave en la cerradura. Nuestras risas que antes rebotaban en estas paredes, ahora parecían ecos lejanos, hechos pedazos. Caminaba por los cuartos, cada cosa era como un cuchillito. Su sillón favorito, vacío, su lado de la cama, frío. Un libro que dejó, con la página todavía marcada. Las noches eran las más crueles. Se alargaban como una eternidad de oscuridad. El sueño se hacía del rogar. Cuando llegaba, no traía paz. Solo sueños. Sueños bien claritos de tiempos más felices. De días de campo bajo el sol. De bailar bajo la lluvia. Estos recuerdos, que antes eran tesoros, ahora eran instrumentos de tortura. Se repetían una y otra vez en mi cabeza. Cada vez era una nueva ola de tristeza. El peso de su ausencia me oprimía el pecho, haciendo difícil respirar. Las lágrimas se volvieron mis compañeras de siempre. Llegaban sin que nadie las llamara. Traición. La palabra solita se sentía corta, demasiado simple para el hoyo tan grande que había abierto en mi vida. Era más que una promesa rota. Era la confianza hecha pedazos. Era como pisotear los juramentos sagrados. Todos los momentos íntimos que habíamos compartido. Los secretos que nos contamos en confianza. Ahora sentía que eran debilidades que él había juntado con cuidado. Y luego, sin importarle, con crueldad, las tiró a la basura. Los cimientos de nuestro mundo estaban hechos de mentiras. Qué amargo darme cuenta de eso. La imagen de él con ella, esa nueva persona, era algo que me atormentaba sin parar, un fantasma que me perseguía cuando estaba despierta, y en mis sueños, los veía caminando juntos, riendo, compartiendo esa cercanía que antes era solo mía. Cada escenita que me imaginaba era una nueva punzada de dolor, un dolor agudo, físico, en el pecho. Luego, las preguntas empezaron a atacar, un bombardeo sin parar, día y noche. ¿Por qué? La pregunta más simple, pero la más imposible de contestar. ¿Por qué ella? ¿Por qué ahora? ¿Qué hice mal? ¿En qué fallé? ¿No era lo suficientemente bonita? ¿No era lo suficientemente lista? ¿No era lo suficientemente cariñosa? Mi mente se volvió un laberinto. Andaba perdida en sus pasillos enredados, buscando una explicación, una razón que le diera sentido a este dolor sin sentido. Cada recuerdo que teníamos juntos lo traía a mi mente, y lo ponía bajo una luz dura, que no perdonaba nada. Analizaba nuestras pláticas, repetía nuestras peleas en mi cabeza, buscaba pistas que se me pudieron haber pasado, avisos discretos que no había pelado. Toda la historia de nuestro amor se volvió sospechosa. ¿Todo fue mentira? ¿O solo el final? El pasado, que antes me consolaba, ahora era un rompecabezas bien confuso, con las piezas regadas por todos lados, y la imagen toda distorsionada, que ya ni se reconocía. La confusión era una neblina espesa, se metió en mis pensamientos, nublaba mi juicio. El tiempo, ese viejo curandero, avanzaba con una lentitud que dolía. Cada día era como una montañita que escalar. Cada noche, un valle de sombras. Pero poquito a poquito, casi sin darme cuenta, lo más filoso de mi tristeza empezó a suavizarse.
No desaparecieron, pero ya no picaban tanto. Ya no me sacaban sangre con cada pensamiento. La soledad, que antes era un tormento, poco a poco se transformó. Se volvió un espacio para pensar con calma. No solo para la tristeza sin fin. En la quietud, estando yo sola conmigo misma, empezaron a surgir susurritos de claridad, como estrellitas tenues apareciendo en un cielo oscuro, una por una. Quizás que él se fuera no era solo un juicio sobre lo que yo valía. Quizás tenía que ver con su propio camino, sus propios deseos no cumplidos, sus propias broncas escondidas. Este pensamiento no borraba el dolor, pero me daba otra forma de ver las cosas, una ventanita chiquita en el cuarto sofocante de mi tristeza. Esa necesidad obsesiva de entender el por qué empezó a cambiar. Pasó de ser una búsqueda desesperada de a quién echarle la culpa, a una búsqueda más suave de entender las cosas más en general. La gente cambia, es ley de vida. Los sentimientos cambian. Sección 7. Los capítulos de mí misma, aún por escribir. Este trago amargo, como un maestro duro y que nadie quiere, me obligó a meterme bien adentro de mí misma a pensar. La pregunta ¿quién soy yo? Retumbaba en los espacios vacíos que él dejó. ¿Quién era yo, de verdad, sin él como mi espejo? ¿Qué partes de mí había dejado que se apagaran? O que se quedaran escondidas, dormidas, durante los años que vivimos juntos. Las respuestas tardaron en llegar. Estaban enterradas bien hondo, bajo capas de costumbre y de ceder. Empezó un redescubrimiento calladito, como encontrar tesoros perdidos en un baúl viejo y olvidado. Viejas pasiones, que había dejado de lado por el asunto de nosotros, volvieron a salir. Pintar, leer poesía, caminatas largas en la naturaleza, sola con mis pensamientos. Amistades que había descuidado por las cosas de estar en pareja, las volví a encender. El espacio que creó su ausencia ya no era solo un vacío. Se volvió tierra fértil para que estos pedacitos olvidados de mí volvieran a salir. Para respirar, para crecer. La lección más importante fue la de valerme por mí misma. Un entendimiento profundo, que hacía eco, se instaló dentro de mí. Mi felicidad, lo que yo valgo, no podía depender solo del amor o de que otra persona estuviera ahí. Tenía que ser chamba de adentro, cultivada desde mi propia alma. Sección 8. Las cicatrices que cuentan una historia. El corazón, aunque bien herido, empezó su trabajo lento y paciente de sanar. Nunca volvería a ser el mismo. Llevaría las marcas de esta experiencia para siempre. Pero las cicatrices que quedaron no eran símbolos de vergüenza o de derrota. Se volvieron testimonios de que sobreviví, de aguante. Contaban una historia de dolor profundo, sí, pero también una historia de sanación, de la increíble capacidad del espíritu humano para aguantar y para reconstruirse. Esta experiencia me grabó en el alma lecciones importantes sobre los límites. Aprendí a reconocer las señales discretas de falta de respeto. Esas pequeñas veces que uno cede y que van acabando con lo que uno vale. Entendí, con una claridad nueva, qué es aceptable en una relación y qué no. El respeto mutuo, la honestidad y la amabilidad se volvieron pilares que no se negocian para cualquier relación futura. El precio de ser ingenua había sido demasiado alto. No lo volvería a pagar. El perdón empezó a florecer, no necesariamente para él. Ese era otro viaje, quizás para otro momento, sino perdón para mí misma. Perdonarme por no haber visto las señales, por no saber lo que no sabía. Sección 9. El amanecer. Después de la noche más larga, la esperanza, como un pajarito tímido, empezó a cantar otra vez. Regresó como un amanecer lento después de la noche más larga y oscura del alma. El futuro, que antes parecía un vacío enorme, gris y que daba miedo, empezó a tener color otra vez. Ahora tenía la promesa calladita de nuevos comienzos, nuevos caminos por explorar, nuevas alegrías, seguro que sí. La lección más grande que aprendí no fue que el amor es algo peligroso y traicionero que hay que evitar, sino que el amor verdadero es algo muy valioso. Es un baile delicado que necesita honestidad firme y un respeto profundo de los dos. Y bien importante,
Aprendí que uno puede sobrevivir cuando lo pierde. Uno puede navegar las aguas más profundas del corazón roto y salir, no sin rasguños, pero completo, e incluso, con el tiempo florecer, más fuerte, más sabia. Crecer como persona fue el tesoro inesperado que rescaté de los escombros de mi corazón hecho pedazos. Una versión de mí más aguantadora, más compasiva, más consciente de mí misma, había salido de las llamas de ese trago amargo. Me paré más derechita, no con arrogancia, sino con una confianza tranquila, lista para enfrentar al mundo de nuevo, con los ojos abiertos y un corazón que, aunque con cicatrices, todavía era capaz de amar muchísimo y de conectar profundamente. El camino había sido difícil, pero el destino era un nuevo yo.